ditu. Mangké yatna-yatna maring di, yata lungguh atman aji katekéng ipiang. Wah, irika ring tegal panangsaran, raris masesleh wiakti Ida. Nanging tan kapanggih atman ibu. Adi, muang beli Ida, ring dija menawa to atman ajiné, duh, to atma lanang aji, beli-beli to atma lanang cingaké, adi negen pongpongan atmané, duh, duh, duh. Iya, iya, aji to, iya. Wih, dong, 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 adi dong. Duh, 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 ada meluh, wih, ner cicing, minab bibiang to. Wih, dong, dong, to beli dong. Wih, kadi punika. Raris masesleh Ida tan sida kapanggih atman aji katekéng biang Idané. Raris Hyang Suratma rawuh Risada kalaning Ida Sang Werkudara masesleh irika ring pantaraning tegal panangsaran. Prapta raris Ida Sang Suratma. Atma kulit adi jagi Ya, teling sira Sang Suratma markenang Werkudara. Kita atma wau prapta. Maring di iya tedasa negaran, te. Warah akena maring inggih. Palatra apa kita nguni maring maya pada. Warah, warah mangké ambai inggih. Kadi punika wiakti tel pawacanan Ida Wa. Sang Bima manyawis nara atma. Aji aku. Kala punika kararis kacawis olih Ida Sang Werkudara, uduh déwa. Sangat tetanya maring siaku. Siaku nuru atma prapta markenang tegal panangsaran. Kadi punika wecanan Ida. Adan si aku Sang Bima. Wang sida kidé weruh ka siaku naratuané. Sang Bima, Sang Kasih Natri markenang Indraprasta, iya ta siaku. Ngalih atma Ibu Aji. Siaku prapta maring tegal panangsaran, bipraya ngruruh atman aji katekéng biang siaku. Menawi ta Idéwa weruh maring di atman aji katekéng biang siakuné, warah akena maring siaku kadi punika. Sang Werkudara mawacana.